Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Assalamualaikum, Eng. Waalaikumsalam. Ngapa, Wer? Tumben banget lu kemari. Kita ke rumah Pak RT ayo, Eng. Lah, ngapain lu ke rumah Pak RT? Mau nyari muka lu biar diangkat jadi wakil Pak RT? Buset dah, Eng. Lu kira gue penjilat yang gila jabatan apa? Terus lu mau ngapain, Wer? Lah, lu nggak tahu emang. Ini kan mau Agustusan, Eng. Kita daftar lomba ayo di rumah Pak RT. Buset, biar lu tanggal 15, Wer. Iya, soalnya kemarin kan kata Pak RT yang mau ngikut lomba 17 Agustus daftarnya harus lebih awal, Eng. Soalnya yang pada mau ngikut itu banyak. Emang hadiahnya apaan sih, Wer? Sampai semangat banget lu ngikut lomba. Gigi Gandarwo, ini bukan masalah hadiahnya. Tapi dengan ikut lomba, kita jadi tahu bagaimana susah payahnya perjuangan para pahlawan, kiai, ulama, dan tokoh masyarakat dalam memerdekakan negara Indonesia tercinta ini, Ing. Paham deh lu? Paham gue, Wer. Setelah lu ngomong begitu, jiwa pahlawan gue meronta-ronta, Wer. Tungguin bentaran, Wer. Ayo dah kalau begitu kita berangkat daftar lomba. Buset, yang berlalu, Ing. Lah ngapa, Wer? Ini kan tanda semangat gua, Wer. Ya, itu lu belum pakai celana. Buset, lupa gua pakai celana. Kebuatan semangat gua. Ayo kita berangkat, teman perjuanganku. Permisi, Neng. Kita mau daftar lomba. Oh, mau daftar lomba apa, Bang? Emang ada lomba apa aja, Neng? Lomba makan paku, lomba makan kelereng, makan beling. Terus ada lomba masukin paku ke bool. Buset dah. Ini lomba apa debus, Neng? Lah, lombanya serem-serem amat, Neng. Neng, kalau lomba main dulu-duluan keluar ada nggak, Neng? Ih, apaan sih, Bang? Buset, ngeres amat otak lu, Ing. Maksud abang, main dulu-duluan keluar dari hati Neng. Soalnya abang terperangkap di hati Neng. Ih, bisa aja, Bang. Neng jadi terngiang-ngiang. Udah, kita daftar lomba panjat pinang aja, Neng. Oh, lomba panjat pinang kebetulan masih kosong. Catat nama saya Dwi Ramatoing ya. Ya udah saya catat ya. Kalau abang besok nggak hadir, abang jadi juaranya. Maksudnya abang didiskualifikasi. Ya udah, kita balik dulu, Neng. Kalau kangen, miss call ya, Neng. Wer, ntar malam temenin gue main slotnya di rumah gue. Buset dah, orang mah tidur istirahat, persiapan buat lomba. Lu kan tahu panjat pinang butuh tenaga dalam yang banyak ini. Ya ilah itu mah gampang, Wer. Udah gue atur. Ntar kan lu di bawah, gue di atas. Udah pasti juara kita. Buset, bisa banget ngatur ah. Emang Zeus lagi gacor, Ing? Bukan Zeus sih yang gacor, tapi Bonanza, Wer, lagi seger. Ya udah kuy, ntar malam gue nginep di rumah lu dah. Nah begitu dong. Ini biar sahabat bagaikan kue pancong. Pisang turun, pisang. Apel turun, apel. Anggur udah pasti turun. Sabun hijau. Apa gue bilang, Wer? Lagi seger banget ini Bonanza, Wer. Buset deh bocah. Tidur kagak ketahuan kayak kebo di mana aja tidur. Biarin aja kalau maksin, gua kagak biagi lu. Terus pisang terus. Apel terus, yang banyak kan apel. Kalau bisa anggur turun anggur. Lah, Ing, bangun, Ing. Ya ilah apaan sih, Wer? Bangun, Ing. Udah jam berapa ini? Udah ayo kita ke acara lomba 17-an. Buset, ayo, Wer, merdeka. Ing, pokoknya kita harus juara ini, Ing. Panjat pinang biar nyago bangga. Tenang aja, Wer, tenang aja lu mah. Udah pasti menang. Soalnya jiwa pahlawan gue lagi meronta-ronta ini, Wer. Lah, kok sepi ya? Belum mulain kali ya, Wer. Bang, ini kok sepi aja ya? Mau lomba 17-an? Buset lu, udah pikun ya, Tong. Ini kan udah tanggal 18, Tong. Nggak merdeka dah lu. Terus gimana ini, Wer? Ya, adalah Ing. Gara-gara lu ini gua nemenin main slot, jadi ketiduran. Belum merdeka dah kita di negara sendiri, Ing.